What, man? Yeah, man. Deh yah, man. People, a cook, mi a come cook today. Yeah. Mi a chef. If I even want, Dem can start. What yuh seh, if I even want? Carry no gloves, yuh know. Yes, my family and friend. Good morning to one and all. Yes, we are here this morning on this pot of ground. Yes, we are doing some, what again? Cha sing. Yeah, man, we a do some cha sing. Yes. Yeah, man. So, which one? So, yuh want some? Eh? No, not di cowboy casting, yuh know, people. We nah do di cowboy casting today. We a do di construction casting. And not casting it. Eh, no. So people, we a go carry unu go round, go mek unu see wah gwaan round deh so a Waterhead place. Yeah, man, yuh done know. One ball head deh yah same way. Yeah, man, I'm a trade man pon di site. Yuh understand? Yeah, I got tape. Yeah. DNG God is good. Yuh done know, people. Check it out. Done know. Yeah, man, gentle people. Watch wah gwaan now, now. Today a Sunday. I don't know wah gwaan. Mother's Day, yuh know. Mother's Day. So mi waan big up all a real mother dem. Yeah. Yuh know, all a mother dem real. Mother a mother. No, man. So yuh nah big up? Yeah. No. So far as mother. No. Yuh have some man weh a mother and father to yuh, yuh know. Yeah, man. Yes. Yeah, man. So big up di man father's mother. Yeah, man. Big dem up. Yuh have some man weh a mother and father. Man weh a father's mothers. Yeah. Big up unuh self. Yeah, man. Big up unuh self. And big up mi too. Big up yuh. Yeah, man. Alright, people. Good mother, good father. Yeah, man. Yeah, man. Right, tell dem go show dem wah gwaan. Yeah, yeah, yeah. Yuh know, before we go any further, yuh know, we seh God is good. All the time. All the time. God is good. Yes, and Father God, we are here this morning, mighty God. Father, I'm asking you to bless us, Lord. Guide each and every one of us. Lord, we're going to do this work today, mighty God. Oh God, protect us from all troubles and danger, and just have your own way in Jesus' name. Amen. Amen. We pray. All the time. God is good. All the time. God is good. We pray. And God deliver. He's all right, man. No worry yuhself, man. So yes, mi people, walk wid mi go round pon di work site yah so, see deh. See deh, people, see deh. This a wah we a go do today. One Tismo. See deh. One Joshua. Yes, I. Yeah, man. Done know. Father Giffy. Oi, oi. Up top. Yuh understand? See deh. See deh. See deh? One father knows. Eh? All right, pon di site, yuh understand? Yeah. See deh, people. We a mash up this inna 15 minutes. Inna 15 minutes, we lick down di whole a this, people. Quick and fast. Right now, a cup soup this a we a deal wid today, man. Cup soup. Quick and fast. See deh, people. Yeah. One papa. It's all right, sir. Easy. Yes, sir. Hold him deh. Yeah, man, people. Dem a gwaan. Dem a gwaan. Ting, yuh know. Yeah, man, see, eh? A gwaan pour out it. Come slow. Wah yuh seh it a do? Come slow. And yuh want mi case run off here and done, nuh true? Yeah, man. Alright, sir. Buju. That is it, father. Alright. Yuh know, we are that. Generally. And we a Mandeville. Unu see it, mi peeps. And we a Mandeville. See him a ketch bucket. We a Mandeville. Foreign friend. Yuh mean? Yuh mean? My God. Deal with him. People. Yeah, man. Go on, load the boat, yuh know. Yeah, man. Mi put on mi water boot and come here. Yanchy house a leak round yah so, yuh know. Alright. Yanchy, Yanchy, well camera up already, man. Yeah, man. Eh? Yeah, man. Yeah, mi boss. Yes, mi boss. Bad road. No bad road, no bad road, brother. Yeah, man. wet it so. Yeah, man. Yuh nuh able to suck out di whole like concrete so. Yeah. Yeah, man, yuh nuh really suck out di whole like concrete so. Yeah, man, soak it before. Come on. Yeah, dem down deh a mix now. Papa carry wood cross, yuh see. Yuh waan turn on? Yeah, tek down di barrel. Joshua. Joshua. Huh? What happen? Yeah, big up. Hey, yuh load di boat, yuh tek back yuh money, man. Weh yuh seh? Boat nuh load. Nuh load, put a base sand pon di boat, bredda. Base sand, bredda. Base sand. Alright. Wi get some panny still, 'cause Yeah, man, gentle people. On di road again. Yeah, man, people dem active, yuh know. Dem a gwaan gi D&G a likkle strength, yuh know weh ting go. Gwaan gi a helping hand, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. But a prayer warrior deh deh hard at work, yuh know weh ting go. Yeah, man. Yes, yeah, yuh know. One prayer warrior. Yes, mi people, yuh know it. Yeah, man. Yuh know it hard work. Yeah, man, di one here. Wi deh pon Shortman and Likkle Dragon adventure. Yeah, man. Mi deh behind di camera, gentle people. And help mi. Yeah, man. Yeah, man. Blessings, man. Yeah, man. God is good. Big up to everyone. Yeah, mi a show unu inna di kitchen. Yeah, man. Great subscriber dem forward and a gi wi a helping hand same way. Yeah, man. Engine boil hot fi yuh. Head wet. Already. Head wet. Buss a sweat, mi father. Yeah, man. Yeah, man. Di real subscriber dem drop in and a gi wi a helping hand. Real, man. Man dem buss a sweat already. God is good, man. Take a likkle shot at Peliko. Ballhead, weh yuh seh now? Deh pon yah, mi a go and contract di site and fi see everything alright, yuh know, man. So, Bredda D, nuh worry. Nuh worry. Mi deh run off to di moon. Guys, what's going on? Yeah, no, couple more sheet and alright. Alright. Come in, bucket, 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 bucket. Seh now, Father Shortman. There you go. A debone some chicken. God know. With curry. In curry. Wait, weh yuh seh gwaan? Debone chicken with curry. Jesus Christ. Mi a sharp mi knife here. Fi debone di chicken. Yes. Out a mi ratchet. Mi never see a ratchet like this yet, don't. Never. How yuh find dat deh? Mi mek it, man. It look like a Alaska dat come from. Wait, cyaan rusty, yuh know. Cyaan rusty. Merciful Father. Yuh know, this come from Jamaica. Shortman, real subscriber dem, yuh know. Cyaan rusty, yuh know. Cyaan shave beard, yuh know. A Shortman yuh waan gi? When mi carry one next one, mi coulda give him one. Yeah, man. So, guys, wi a go deal wid some food today fi workers dem. Yuh done know. So wi do decking yah, man. Yuh done know yuh haffi put on di pot pon fire. Yeah, man. Yeah, man, go get Stereo over deh, yuh know. Big up Stereo. Man, weh carry. See him, man, so. Over deh, mek. Father Stereo. Wi haffi, mi hear seh a from 5 o'clock this morning him wake up fi come a D&G come gi him a helping hand, yuh know. That's right, man. Real, man. Real. Yeah, man. Come and work. Come and work. Come and work. Fuck it. Empty. Oh, it's a fire. That's it. It's a fire. Wah yuh seh now, Ruben? A real life. Lord Jesus. Yuh deh tall. Yuh nuh know R. Kelly song? Alright, nuh bother jump down deh. Active, yuh know. Done know di kitchen, yuh know. Waan chop up di bird. Yeah. Yuh done know. And Short Man deh yah a go and deal wid di bird. Happy Mother's Day, Short Man. Thank you, sir. Same to you. Yeah. Thank you. Yeah, man. Dem nuh know seh wi a mother and father. Yuh know what I mean? Seh yuh nuh mother and father. Yeah, dem seh dem nuh know. Dem nuh know. Dem nuh know. Okay. Wi a tell dem, yuh know. That is it. Yes, everything active. That is it, my father. Alright, my father. One Short Man, little dragon, yuh know. That is it, man. Yeah, man. Wow. A prayer warrior deh deh hard at work, yuh know di ting go. Yeah, man. Di Uncle Tazi. Yeah, suck bag. Well, a better yuh suck yuh bag. Oh, yeah, mix up likkle beverage fi dem. Dem thirsty. Yeah, man, a just quench dem thirst, yuh know. Nuh true? Nah sweet, no beer water. And wi nah gi dem nothing fi drink till, no alcohol fi drink till yuh work. Done. Done. Wi have di rum now, but wi hide it. Yes. Hide di rum. Hide it, man. Tismo. A rum skinny dat, yuh know. Boy, man. Old Pelico. Old Pelico. Yeah, man. Yes, yes, wi go. A Tarzan deh a load di truck again. Yellow. Deh, mi father. People nuh see what time it is. Yeah, man. And yuh sweat off yuh bread. Yeah, man, so wi a go and work. A dumpling and chicken wi a eat today, though, yuh know. Work, yuh know. Yeah, man. Work, yuh know. Yeah, man. Yuh nuh see people. Waan work wid di one girl, so nuh see yuh. But take it simple. Whole heap a work, my hard work, yuh. A real life. Waan work wid yuh today. Yeah, man. Anything yuh tek mi pon, a mi dat. If yuh tek mi pon di fish, a mi dat. Yes. Yuh tek mi pon di coal wood, a mi dat. Yes. If yuh tek mi pon di hard work, a mi dat. Yes, yuh catch him pon di construction, a him dat. My people. Roll out di truck. Mind yuh ring off di diff, yuh know. Yeah, man, yeah, man. Go on, yuh know. Oh, truck dis inna yellow. Nuh true. Dat a Ford, man. Short Man. Yes, my people, see dem. They are getting chicken dem with some seasoning on it. Yuh know, one curry chicken wi seh, yuh know. No, four curry chicken. No one, four curry chicken. Cause yuh done know if a man work, yuh done know him haffi eat. There yuh go, Yellow. Tarzan seh, buy sweat off yuh brow, my friend. Shall eat bread. But whatever flour yuh have? Wi nah eat no bread today. Okay. Dumpling and chicken today. Yes, guys, see. Yeah, man. Oh, yuh seh wi two a dem a go inna one, but to di base now, give it. Yeah, man. Yuh understand? So yuh just a light up di chimney deh. And di one papa inna kitchen, yeah. Yeah, man. D&G, big boy. Big chef, man. Yeah, man. Nice people, so stay tuned. Tek wi in likkle bit pon dis. Yeah. A Short Man, ah. Yeah, man. A wah yuh a do? A render, a render it. No, yeah. A putty. Yeah, a putty, a putty, a putty, a putty, a putty. A put on di coating pon it. Put on di coating pon it. A show wi learn. A show wi learn. I guess I can put on that. D&G, man, nuh drown, yuh know, man. Yuh body want it. A whole heap a leak out, cause right now yuh shirt suppose to can wring out, nuh true? Yeah, man. Yuh know, yuh work. Yuh work hard today, nuh, brother. A wah yuh seh, man? God is good, man. A yuh seh dat, yuh know, man. A yuh tagline, yuh know. One prayer warrior, man. Believe. Yeah. Coconut oil, mi a look bout wid it today, yuh know. Yeah, man, good old coconut oil. Deh, man. Yo, eh? Sure, man. Yuh see, yeah, alright. Yuh see dat oil yah now? A corn pork and ackee yuh want, yuh know. And mi fi tell yuh. Let mi see that. Eh? Yo, yuh see that here? Tarzan. From the great Auntie Rosie. Yuh hear mi seh yuh want Auntie Rosie. Corn pork and ackee. Bless up yuhself, Auntie Rosie. Yeah, man. That is it, man. God is good. All the time. All the time. God is good. Yeah, man, dem man get miserable though, yuh know. Yeah, man. Yuh waan get miserable, man? Oh, yuh dark so, man, yuh a crab bush. Just slow dem. Let dem find dem a do sitting, just slow dem. Yuh know, all yuh have to do is just know, so I want to do. Just let dem. Yeah, yuh can't. Our people ignorant, yuh know, brother. And when mi see bad road and cussing talk, go on, mi a go in and mi a tell yuh the truth. And my head nuh so hot. My head hot, yuh know, but mi nuh want it hot, yuh know. And mi nuh know down here. That a choppy road going. Rineberries mi a go. Left dem, mek dem do weh dem a do. Don't trouble dem. Yuh tell dem. Yo, mi a spend on, Yeah, people, see deh. Yeah, man, chicken inna pot. Oi, oi. One pot a fowl. One pot a bird. Right pon di Mother's Day. Yeah. So Tarzan, how dis a chicken a look like di chicken dem weh come a Hellshire inna container so? Yuh know seh a two man mi a go check bout here. Short man, under man deh. See him deh, look deh. And yuh know about A nuh container one dis yah. Lie dem a tell. Lie. Alright. Believe, man, God is good. Yuh seh a man tek long fi come outta di farm today fi wi get di chicken side. Hold all way up, yuh know. Weh yuh seh, Uncle Tarzan? Yuh show dem how yuh does it. Show dem how it done. Bwoy, Tarzan, yuh phone pretty like Jesus police record. Gentle peep. A so when yuh live good, yuh go, yuh know. Whole works, man. I'm brethren of people and you, I say, me. Good morning. Yes, people see deh. All a mi season dem cut up and everything, yuh know. Yuh done know mi have mi Irish, mi carrot, mi scallion, mi thyme, mi onion, mi garlic, mi pepper. And di ants powder. No, no, mi nah use no ants powder today. But yuh put on di fire and yellow hot, yuh know. See di people. Yeah, man. Chicken. That a gwaan today, people, man. We are kids. Down a God is good, brother. Eh? Yuh understand, right pon di Mother's Day, yeah, people. A mother pot. Shabba mother pot. Yo. Please, mi calm down pon yuh words dem. Yuh nuh look like yuh want more water. Yeah, man. Sharp man, weh yuh seh a gwaan now? A thump, a thump him up. No words, no words. A nuh one, yuh know. A two. A next one over here so. We are done already, yuh know. Two a dem. Yuh know. That takes strength. Strength of a lion. Believe one short boss. One short boss. Only short boss. Little jug on the side. Weh yuh seh gwaan? A wah dat? Fruit a prong, brother. Fruit a who? Fruit a prong. Understand deh? Dem a talk bout a coward food. Dis a brave. Nah, man. 'Cause yuh nuh see limb weh, yuh nuh see limb weh yuh hang up on. No, mi tell, no, mi tell unu already, yuh know. A rice and flour coward, yuh know. Rice and flour and sugar sleep inna house and inna shop under counter. Breadfruit sleep out a door inna night dew, rain and sun. So a who coward? And hitch up on one piece a limb. And hitch up. Breadfruit cyaan coward, man. A breadfruit brave. And sleep a door. Yeah, man. Yeah. Breadfruit colder than all human being, yuh know. Breadfruit braver than human being, yuh know. Breadfruit. Dat, hey, dat red going, no man. Dat red, yuh know, bredda. Mi seh red, bredda. Seh a one gully now. Right, yes, a one gully. And it a broke inna him mouth, yuh know. It a broke inna him mouth. How much men are there? Yo, Mixer, a biggest mix we want from deh, a nuh one. Yeah, when yuh tek off this, yuh supposed to get eat after this. Sir D. Yes, Sir D. Yeah. Whole heap a love and respect, yuh know, man. Yeah, man. All the time, man. Yeah, man. For real, man. Yeah, man. Greatness. Heart of love. Yeah, man. Greatness, man. Sir D. We outside. Doing it right. Deh pon di house top. Richie. Oh, Jesus. Yes, Bredda D. I am my second man. Yeah, man. Park and G. Joshua, line up yuhself. One more big man to mix again. Like dirt yuh talking about. Man, steal di flour, mi a di one proper. Understand? Long fi yuh mama, like fi yuh mama. Go on, people. Active inna di kitchen. Yeah. Yuh know seh workers dem hard at work, yuh know. Hard, very hard. Work hard just now. Guys. Yeah. Pass! Pass, weh yuh a go? Pass! Come back, Pass! A mi supervisor, yuh know, from way back when. Yeah, man, mi and dem man a grow, yuh know. A mi grow dem, yuh know. And dem turn big man and nuh busy wid mi again. Pass, yuh good? Come on, wah now? God seh mi a wait fi cornbread, but mi nuh waan go over deh go knock it out. Go and sit down and wait. Dat bwoy a donkey, yuh know. And mi call him Jack and that, yuh know. One nose, man. Come now, man. Hey, Buju, a some fish inna yuh face, man. Prayer warrior. Yeah, man. God bless and sanctify this food. Yeah, man. Yeah. We pray and God deliver. Yeah, man. That is it. That a that. That a that. Ah, yellow pepper more. Mi nuh want no. No matter, as long as I know everyone people. Alright, gentle people. Dem still deh pon di board. Three quarter way. Weh seh, Tarzan? Di next half hour and everything bingo. Less, less, less. But next hour. Alright. Yuh want something inna yuh stomach, man, so. But I don't take that, brother. It come way down. Give mi dat piece a board, Papa. Drop di grass in mi foot. A little piece a mix left. Keep him there so. Aye. No, father. Lunchtime. Yeah, man. For real, man. Eat and belly full. Same way, yuh know. Stereo deh come fi pay. Why dat stereo? plate hot. Dem seh yuh bat good. Stereograph. Couple can't take more one. Dem seh yuh bat good, man. This man. This man. This man. Yeah, man. See it deh. Lunchtime, lunchtime, lunchtime. Can't, no breadfruit, no deh. Oh, nuh bother wid it. When dem bowl a go out, dem go mix and finish it. One likkle piece left, yuh know, gentle people, so take a lunch break. Mi did buy one big breed dog. Sharp man, wah gwaan? Mi haffi eat too, yuh know. Not true. Yeah, man. Mi haffi eat too, man. Mi show him one early on too, yuh know. Yeah, people. Come here, Ratty. Ballhead, weh yuh use deh? Mi nuh get enough flour, yuh know. Lie dem a tell. Mi a tell dem, mi ask fi 13 and only 10 mi get. So dem owe mi three. For real? A yuh rob him? A yuh rob him? Mi save it fi him. Okay, okay. So him deh. So when the soup is cooked, what do you? I won't grab the fire. So the soup is A wah go? Yeah, alright, boy. Watch it done. Papa! Yo, come here. Seh, if I didn't know, would you kill him? I see, mi seh, yes, if I didn't know. Yes, kill him. Boy, yeah. Brother, it take you two miss me, no, man. You get weh. Jesus, man. My God, I love it. Wait a sec. I get me, good you. Boy, Jah, night, right, boy. Mi seh if I didn't know, Buju. Buju, Buju, Buju. Buju, catch. Buju, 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 Buju. Yellow play, really, yeah. Yellow play, really, yeah. Really, yeah, really, yeah. 4 by 1, really, yeah. Buju, if I didn't know, mi kill him. Jah, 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 check after mi, yuh know. Mi get Buju. Pop out, right? Mi get Buju, flour by 1. Dumpling by 1. Flour by 1, Buju. A flour by 1. And a 4 by 1, a flour by 1. Mi get a relief. Gwaan. Gwaan, gwaan, gwaan. Gwaan, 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 gwaan. A flour by 1. A flour by 1. Oh, that pet the brother, come on, brother. Help. Help me. That's okay, I'm here. We are back it up. Yeah. Oh my God, boy. Yeah, man, mi deh yah drink mi red juice, yuh know. Yuh see it? Yeah, man. So, gwaan, Piper. Yeah, man, big up yuhself and hope and respect and love, yeah. Yeah, man. Yuh nuh want no more cement? Yeah, remember, DNG, God is good. Yeah, man, look pon mi general dem. Dem lef from so far. Way foreign. A Mandeville. Yuh come here so come give mi a hand. Mi thank unu very much. So, DNG, God bless you. No, sorry fi cut. Yeah, man, hold on, hold on, hold on. Yes, yes, yes. Come from foreign a Mandeville. Then where mi come from? Mi nuh come from Mandeville, please. Yuh come from foreign, yuh know, man. Yuh from foreign. Yuh might have, yuh body deh so, but yuh over foreign. No, foreign. Everybody over there enjoy. Yeah, man, mi just a get trouble inna people house, man. So mi do it. You understand? And man dem, yeah? Him man dem seh, unu man dem get trouble. Yeah, man, so remember, people, God is good. Check out that, yeah, man, and yuh done know, people. Deh yah, man, and we a help out Bredda D. Yuh understand? Big up yuhself. What? Don't forget. Tell yuh wife something. Father, Father, stir up, mash up yuh board, yuh know. Yeah, one stir a boss, man. Mi a come home to yuh now, baby. All right. Respect. Like a wife. Yeah, man, every time. Man, General. Respect. Every time. Heart of love. Every time, man. Yeah, man. Blessing, mi father. Yeah, man. The right thing, yes, sir. Yeah, Brown man. Yeah, man. Blessing, mi father. Tomorrow again, yeah, man. Tomorrow, man. A one link. Yes, sir. Thank you very much. Yeah, man. Respect. Thank you very much, sir. Ah, yeah, man. Respect every time. That is it. Yes, Yellow. Thanks you fi be the cameraman for mi for the day. God bless you, man. Yeah, man, God is good, man. Yeah, man, all the time. All the time, man. So, people, thank you for watching. Yeah, man. See you in the next video. Blessing. Yeah.